الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الله والرسول والسليم والوفاة أبدا إنه أرحم الراحمين ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا وغناء للناس ولكل نية صالحة لحضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خير البرية شيء لهم الفاتحة. السلام عليك يا أم المؤمنين سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين رضي الله عنها. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء رضي الله عنها. السلام عليك يا أفضل نساء العالمين رضي الله عنها. السلام عليك يا أول المؤمنات رضي الله عنها. السلام عليك يا ما تشرف البشرة وصحبة سيد المرسلين رضي الله عنها. السلام عليك يا من فازت بخدمة رسول رب العالمين رضي الله عنها. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء رضي الله عنها. السلام عليك يا من قامت بتأييد ونصرة سيد المرسلين رضي الله عنها. السلام عليك يا من سلم عليها جبريل وبلغها السلام من الله الجليل رضي الله عنها. السلام عليك وعلى من حولك وعلى جميع أزواج وذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم ورحمة الله وبركاته رضي الله عنها. اللهم انشر نفحات الرضوان عليها وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعل درجاتها في الجنة ورفعنا بأسرارها وأنوارها ونفحاتها وخصوصيتها وكراماتها وعلومها واحمنا بحمايتها في الدين والدنيا والآخرة وارفع عنا وعن جميع إخواننا المسلمين من البلايا والمصائب والأمراض والآفات والعاهات والفتن ما ظهر منها وما بطن وارزقنا بجاهها الفتح والمنى والرزق والتوبة النصوح وصلاة الشأن ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة وارزقنا بحرمتها رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا من غير تعب ولا نصب ولا مشقة ولا ضير بسر أسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه التي تشرفن بعشرة سيد المرسلين
خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد. Ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, nikmat sehat, nikmat panjang umur, nikmat iman, nikmat Islam, dan alhamdulillah kita sama-sama kembali diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk duduk di tempat ini, di majelis ini, dengan harapan kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menurunkan rahmat bagi kita semua, bagi keluarga kita, bagi kampung kita, dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini Allah ampuni segala dosa-dosa kita, baik dosa zahir maupun dosa batin kita. Sebagaimana kita sama-sama tadi sudah membaca puji-pujian, syair puji-pujian kepada Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha. Ya wahibal ataya ighfir lana khataya bi asyrafil baraya wa ummina Khadijah. Ya wahibal ataya, siapa yang kita minta? Allah. Ya Wahhab, orang yang maha memberi, orang yang pemurah. Ighfir lanal khataya, ampuni ya Allah akan kesalahan-kesalahan kami. Ampuni ya Allah dosa-dosa kami. Bi asyrafil baraya wa ummina Khadijah, dengan sepaling-paling mulia makhluk. Asyrafil baraya, sepaling-paling mulia manusia, Rasulullah. Dengan barakah, dengan sebab Rasulullah, dan dengan barakah ummina, ibu kita semua, Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Kita berharap ighfir lanal khataya, diampuni segala dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan duduk kita di majelis ini merupakan kafarat dosa bagi kita. Kita sudah berada di penghujung daripada tahun Masehi, tinggal beberapa hari lagi masuk tahun 2021, yang memang kalau dalam hitungan Hijriah kita sekarang berada di bulan Jumadil Awal, hampir pertengahan, sudah mulai 10 Jumadil Awal, artinya Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, kurang lebih 2 bulan setengah lagi masuk kita di bulan Ramadan. Mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, sampai kita ke bulan Ramadan yang penuh dengan kemuliaan. Ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, mari kita bersama-sama kembali menyimak, mengambil ilmu, mengambil manfaat, mengharap keberkahan daripada pembacaan manaqib Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha. Sosok perempuan yang menjadi figur kita, sosok perempuan yang menjadi contoh untuk kita. Bagaimana akhlaknya Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, bagaimana keseharian kehidupan Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, yang mana disebutkan di sini beliau Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Seorang perempuan yang dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah. Beliau adalah keturunan daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji dan jujur, dikenal namanya dengan Muhammad Al-Amin. Kemudian di sini juga disebutkan bahwasanya Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha menikah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu beliau berumur 40 tahun
dan Rasulullah berumur 25 tahun. Pernikahan yang luar biasa penuh dengan kemuliaan. Beruntung Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha menikah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjadi pendamping hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntung Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, di mana umur beliau, hidup beliau persembahkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau gunakan harta beliau yang beliau miliki, beliau serahkan harta beliau yang beliau miliki untuk Rasulullah, digunakan untuk dakwahnya agama Islam. Ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, Sayyidah Khadijah merupakan sosok perempuan yang luar biasa. Akhlaknya yang sempurna, akhlak yang luar biasa, tingkah lakunya, kepribadiannya luar biasa, wibawanya juga luar biasa. Beliau banyak sekali punya keistimewaan. Di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah, beliau adalah awal-awal orang yang memeluk agama Islam. Beliau adalah awal-awal orang yang mana beliau percaya dengan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan satu keistimewaan yang luar biasa daripada Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha. Beliau Sayyidah Khadijah yang mana beliau punya kemuliaan lagi sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah, ketika diangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul, dan beliau merupakan salah seorang yang banyak menolong dan membela dakwahnya Rasulullah. Dan adalah Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, beliau sungguh diberi gelar Sayyidatul Tahirah, perempuan yang suci, penghulu perempuan yang suci. Kenapa? Karena beliau hidup di zaman jahiliyah, zaman yang penuh kebodohan, tapi beliau kada umpat menggawi gawian orang jahiliyah. Nah, ini kita mengambil, di sini kita mengambil pelajaran. Kadang-kadang bisa kita hidup dikelilingi oleh yang bisa kadang-kadang banyak di situ maksiat. Nah, lalu kita kadang-kadang merasa itu maksiat, dibawahi menggawi maksiat. Disitulah letak kuat kada iman kita, sanggup kada kita punya pendirian ketika kita meyakini bahwasanya yang kita ambil keputusan ini adalah jalannya Allah Ta'ala, sanggup kada kita dikucilkan oleh orang lain. Nah, ini kita kadang-kadang ya kalau seandainya kita berada di sekeliling orang yang kebanyakan berbuat maksiat, kita menahan diri supaya jangan umpat menggawi maksiat, maka pasti sudah ya kalau disambati, diapai, digibah, di macam-macam tuh pasti ya kalau nya kada mau umpat bubuhaninya. Misal ya, kalau ini misal cuman di sini kada gampang seandainya ada gitu. Sanggupkah kita melawan? Kuat pendirian kita? Cuman ingat seandainya pian kena menemui yang kayak ini, ingat satu kata, selama kita berada di jalan Allah Ta'ala, selama kita tidak keluar daripada ajaran yang diajarkan oleh Rasulullah, yakin kita selamat, yakin Allah mudahkan. Walaupun istilahnya orang mengucilkan kita, tapi kalau niat kita betul, kada melanggar dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah, kada melanggar dengan ajaran agama Islam, yakin selamat kita. Ini kita cari terus selamat dunia akhirat, ya kalau itu sudah selamat dunia dan akhirat. Pokoknya pian kalau pian berpegang kepada ajaran salafus saleh,
orang-orang soleh, orang-orang alim yang betul-betul mengamalkan dengan ilmunya, para ulama pewaris akhlak, pewaris Rasulullah, ulama pewarisnya Rasulullah, maka kita akan selamat dunia dan akhirat. Ini yang kita harapkan. Mudah-mudahan seberapa kita selamat dunia dan akhirat. Allah hindarkan kita daripada balak, musibah serta fitnah. Kemudian Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, beliau merupakan orang yang masyhur dipanggil dengan sebutan Al-Kubra, dan nasab beliau bertemu dengan nasabnya Rasulullah pada datuk beliau yang bernama Qusay. Jadi seketurunan, sama-sama orang Quraisy. Quraisy itu merupakan satu kabilah yang bahasa kita di orang Indonesia itu suku yang laulah. Satu kabilah yang merupakan kabilah Quraisy ini kabilah yang dihormati waktu itu. Nah, di Makkahul Mukarramah. Maka Sayyidah Khadijah itu beliau, nasab beliau Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Dan Rasulullah bernasab apa? Abdullah, Rasulullah bernama Muhammad ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Jadi sama-sama sedatu dengan Rasulullah, ditarik ke atas. Nah, orang dahulu itu pun hafal sampai ke atas. Kita sampai ngarang datu dengar lagi. Tarik ke atas keturunan siapa? Oh, dan ini jadi halo bola. Tahu aku. Udah ya keturunan baik-baik aja ya kalau ada keturunan Abu Jahal dan Abu Lahab tuh. Ini beliau. Cuma apa aja? Laisal fata may yaqulu hadza ahli. Tidak adalah seorang pemuda yang hebat yang mengatakan aku anak si anu, anak si anu. Artinya kalau bahasa kita kada balindung di ngaran keturunan. Ya kalau aku bukan keturunan apa. Lakin dan fata, aku inilah aku. Ya kalau boleh. Nah, aku adalah aku. Nah, cuman ya kalau boleh yang ngarannya nasab itu juga penting. Kemudian di antara keistimewaan Sayyidah Khadijah, beliau termasuk daripada ahlul dar, yaitu apabila ditawassuli dengan menyebut ya ummana Khadijah al-Kubra, maka hadirlah beliau. Kemudian di antara keistimewaan beliau mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, dan ia mempunyai keelokan yang sempurna. Betul-betul Sayyidah Khadijah adalah perempuan yang luar biasa beliau. Dan adalah Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha. Beliau berkhidmat menyiapkan makanan dan minuman untuk baginda berkhulwat di Gua Hira. Dengan setia beliau menunggu baginda pulang, dan terkadang beliau naik ke Gua Hira mengantar makanan untuk baginda Rasulullah. Ini setiapnya Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pian, ingat, selama pian istilahnya melayani suami pian dalam rumah tangga, niatkan dalam hati ini merupakan ladang amal, ladang pahala, ladang ibadah, walaupun pian kada wajib. Kan dalam fikih bibinian perempuan seorang istri itu wajibnya cuma satu, serah diri. Paham jangan lebih tamkin halil bahasanya. Itu aja. Batapas kada wajib ya. Basuh kada wajib, basah sapu kada wajib, bamasak kada wajib. Nyamannya? Ya kalau nyaman doang. Bamasak kada wajib, batapas kada wajib, basah sapu kada wajib, basah simpun kada wajib, padahal di rumah nyentuh hak, sipak nyentuh. Kada wajib, ya memang kada wajib, boleh itu kada wajib, kita cukup satu bila lagi hendak siap udah, itu aja kewajiban kita. Cuman yang kita menggawi itu bola basa simpun, bata tapas, masak segala macam, kalau kita ikhlas niatakan
sebagai tanda bakti kita, pahala jadinya. Jangan kena pulang undang ya, kalau wajib jual tapas, jangan wajib jual sama duit karena pian tapas baju seorang. Hati-hati, gimana belajar? Lawan ustaznya dan sekarang dia timbul di datangnya dia nurun kayaknya. Memang kada wajib bujur buat, kada wajib, tapi kan itu merupakan ladang pahala untuk kita. Nah, ladang amal untuk kita. Kan kita hendak mencari ridhonya suami, ya kalau ulang, supaya kita dapat ridha. Kalau kita diridhai, maka bahagia itu hidup kita. Kemudian di sini disebutkan di antara keistimewaan beliau mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala dan malaikat Jibril, dan beliau mendapat kabar dari Rasulullah bahwasanya Allah telah menyediakan untuk beliau mahligai yang terbuat daripada lu'lu' atau mutiara. Sudah disediakan oleh Allah untuk Sayyidah Khadijah mahligai tempat di dalam surga, dijamin surga oleh Allah. Makanya kita cukup belajar daripada kesetiaan Sayyidah Khadijah kepada Rasulullah. Cukup kita belajar bagaimana akhlaknya Sayyidah Khadijah. Kayak apa cara kita mencontoh, berusaha mencontoh bagaimana akhlaknya Sayyidah Khadijah. Luar biasa. Seorang figur wanita salehah yang sangat-sangat sulit dicari di zaman sekarang. Figur wanita salehah yang sangat-sangat sulit ada, jarang ada di zaman sekarang. Sayyidah Khadijah luar biasa pula. Semua harta diserahkan kepada Rasulullah. Bahkan dikatakan oleh Rasulullah, saat semua orang mengusir aku, Khadijah membela aku. Saat orang-orang mengucilkan aku, Sayyidah Khadijah terdepan membela aku di hadapan orang-orang tersebut. Di saat kata Rasulullah, orang-orang mengasingkan aku, Sayyidah Khadijah setia menemani aku. Bukan sebentar Rasulullah diasingkan oleh Sayyidah Khadijah, 3 tahun diasingkan. Bukan sebentar Rasulullah diasingkan oleh orang-orang kafir, 3 tahun kurang lebih Rasulullah diasingkan oleh orang-orang kafir. Khadijah apakah meninggalkan dengan beliau? Khadijah apakah langsung lari daripada beliau? Setiapnya Khadijah luar biasa. Ridha, sabar Sayyidah Khadijah menghadapi daripada cobaan-cobaan yang terjadi waktu itu. Wajar dikatakan Rasulullah, sungguh aku diberi cinta oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidah Khadijah, maka aku mencintai orang-orang yang cinta kepada Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala. Sungguh luar biasa cintanya Rasulullah, cinta yang abadi kepada Sayyidah Khadijah. Bahkan disebutkan ketika Sayyidah Khadijah sudah wafat, sering Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau menyembelih kambing yang dagingnya beliau bagi-bagi untuk keluarga-keluarga Sayyidah Khadijah. Artinya Rasulullah mengajarkan kepada kita sebagai tanda cinta kita kepada orang yang meninggal dunia, kunjungilah keluarga-keluarga yang kunjungilah keluarga-keluarga orang yang meninggal yang kita cintai tersebut. Kita bakti dengan orang tua kita sudah wafat, kunjungi kawan, keluarga daripada orang tua kita. Itu termasuk daripada tanda kita bakti kepada orang tua kita atau keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Dan lagi disebutkan pula bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau sudah tinggal di kota Madinah, sudah hijrah ke kota Madinah, setiap kali beliau masuk ke kota Mekah, berkunjung ke kota Mekah, maka beliau singgah di makom Sayyidah Khadijah. Datang singgah, balik pun singgah. Artinya pembulikannya singgah pula. Bermaksud mengucap salam, berdoa, memohonkan ampun kepada Sayyidah Khadijah. Padahal Khadijah sudah dijamin oleh Allah masuk ke dalam surga. Artinya apa, Bu?
Rasulullah mengajarkan kepada kita ketika keluarga kita ada yang sudah wafat, sering-sering kita mendoakan kepada mereka. Nah, ini ajaran apa? Pelajaran yang diajarkan kepada Rasulullah dengan kita. Makanya kan Rasulullah itu mengajarkan dengan kita bukan hanya lewat mulut, tapi lewat gawian sih, akhlak sih. Karena Rasulullah itu luar biasa, beliau punya akhlak yang sempurna, tingkah laku yang adabnya paling baik Rasulullah. Karena khuluquhul Quran, jadi akhlaknya Rasulullah seperti Al-Quran. Beruntung kita pula, alhamdulillah, bersyukur kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umatnya Rasulullah, yang kita kenal akhlaknya Rasulullah, tingkah lakunya Rasulullah lewat para ulama-ulama, para salafus saleh, orang-orang soleh, para ahli baitnya Rasulullah yang betul-betul mencontoh akhlaknya Rasulullah. Kita berusaha kawat mencontoh. 50% kan mungkin kawat ya, kalau boleh seujung kuku akhlak Rasulullah yang kita jauh ya. Kita nih hari-hari menggawi dosa, kita nih hari-hari menggawi maksiat. Cuman berharap mudah-mudahan pintu pengampunan dari Allah selalu terbuka untuk kita. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Kita berharap mudah-mudahan Allah selalu mengampuni dosa-dosa kita, karena Allah orang yang maha luas ampunannya. Walhasil adalah rumah Sayyidah Khadijah itu seabdal-abdal tempat setelah Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu dan tempat Rasulullah beribadah dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah. Kemudian Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, beliau wafat pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal namanya dengan Kampung Hujun di Makkatul Musyarrafah, yang kita berharap mudah-mudahan kita semua bisa kembali menginjakkan kaki kita di Makkatul Musyarrafah. Kita bisa bersujud langsung di hadapan Baitullah, dan kita berharap mudah-mudahan tidak diwafatkan kita sebelum kita bisa ziarah makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan kasih sayang turun baginda Rasulullah meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau daripada istri-istri yang lain. Dan Sayyidah Khadijah wafat berumur 65 tahun. Itulah umur Sayyidah Khadijah, kurang lebih 65 tahun. Beliau hidup bersama Rasulullah antara 24 dan 25 tahun kurang lebih, berumah tangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dikatakan oleh Rasulullah 24 tahun hidup bersama Nabi, susah senangnya. Jadi kalau 24 tahun, hampir 25 tahun Sayyidah Khadijah berumah tangga dengan Rasulullah, tidak pernah sekalipun beliau menyakiti hatinya Rasulullah. Kembali ketika kita jadi umat Rasulullah, apakah kita sudah menyenangkan hati Rasulullah? Apakah banyak kita menyakiti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kembali kita renungi diri kita masing-masing. Mudah-mudahan selalu kita dapat taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, selalu dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan lidah kita yang banyak melakukan dosa ini mudah-mudahan diampuni oleh Allah taala, zahir batin seumur hidup dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan lidah kita yang sering mengucap kalimah-kalimah yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah gantikan lidah kita dengan sering
berzikir kepada Allah, sering memuji Allah dan Rasulullah, sering kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telinga kita sering mendengar yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah jadikan telinga kita sering mendengar kalimah-kalimah thayyibah, sering telinga kita mendengar lantunan ayat Al-Quran, salawat-salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berdoa mudah-mudahan hati kita yang kotor, hati kita yang sering berbuat dosa, menyangka buruk, hati kita yang kadang-kadang merasa bangga, rasa sombong, mudah-mudahan Allah hilangkan segala penyakit tersebut dalam hati kita. Allah gantikan dengan perasaan yang penuh harap kepada Allah Ta'ala. Tahhir qulubana ya Allah, tahhir qulubana ya Allah, tahhir qulubana ya Allah min kulli wasfin yubaidana an syahadatika wa mahabbatik. Amin ya rabbal alamin. Qabul hajat kita dunia dan akhirat, mudah segala urusan kita dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan terakhir Allah tutup usia kita dalam keadaan husnul khatimah, hidup beriman sempurna, mati dalam keadaan membawa iman. Pulang kita di tempat ini, Allah ampuni dosa kita, Allah selamatkan kita sampai menuju rumah kita masing-masing. Amin ya rabbal alamin. Ala tilka niyah wa likulli niyatin salihah wa hadratin Nabi al-Fatihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahal azim.